Les douleurs de silence, la solitude et sans voix, où tout dort même l'espérance, où nul zéphyr ne se balance, sous l'ombre une mobile des bois. Il est un ange ou de la lyre, l'âme aussi semble s'endormir, où du poétique délire, souffle harmonieux expire, dans le sens qu'il faisait frémir. Oiseau qui charme le bocage, hélas, ne chante pas toujours, à midi caché sous l'ombrage, il n'enchante pas son ramage, que l'aube et le déclin des jours. Adieu, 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 voici l'heure, lire aux accords mélodieux, en vain à la main qui t'effleure, ta fibre encore répond et pleure, voici l'heure de nos adieux. Reçois cette larme rebelle, que mes yeux ne peuvent cacher, combien sur ta corde fidèle, mon âme hélas en versera-t-elle. Que tes soupirs n'ont pu sécher, sur cette terre infortunée, où tous les yeux versent des pleurs, toujours des cyprès couronnés, la lyre ne nous fut donnée, que pour endormir nos douleurs, tout ce qui chante ne répète, que des regrets ou des désirs, du bonheur la corde est muette, de Philomèle et du poète, les plus touchants sont des soupirs, dans l'ombre auprès d'un mausolée, ô lyre, tu suivis mes pas, et tes doux festins exhalés, jamais ta voix ne s'est mêlée, au chant des heureux d'ici bas, pendu au sol de la rive, libre comme l'oiseau des bois, on n'a point vu ma main craintive, t'arracher comme une captive, aux portes des palais des rois, des parties d'haleine glacée, ne t'inspire pas tour à tour, aussi chaste que la pensée, nul souffle ne t'a caressé, hormis le souffle de l'amour. En quelque lieu qu'un sort sévère fit plier mon front sous ses lois, grâce à toi, mon âme étrangère a trouvé partout sur la terre un céleste écho de sa voix. Au monde où le jour semble éclore, quand je t'emportais avec moi pour louer celui que j'adore, le premier rayon de l'aurore ne se réveilla qu'après toi. Au bruit des flots et des cordages, au feu livide des éclairs, tu jetais des accords sauvages, et comme oiseau des orages, tu rasais l'écume des mers. Celle dont le regard m'enchaîne à tes accents mêlait sa voix, et souvent ses tresses d'ébène frissonnait sous ma main la laine, comme tes cordes sous mes doigts. Peut-être à moi, les chéris, tu reviendras dans l'avenir. Quand de songes divins suivis, la mort approche et que la vie s'éloigne comme un souvenir. Dans cette seconde jeunesse, qu'un doux oubli rend aux humains, souvent l'homme dans sa tristesse, sur toi se penche et te caresse, et tu résonnes sous ses mains. Ce vent qui sur nos arbres passe, souffle à l'aurore ou souffle tard, il aime à jouer avec grâce, dans les cheveux qu'un myrte enlace, ou dans la barbe d'un vieillard. En vain, une neige glacée, d'aubert ombrageait le menton, et le rayon de la pensée rendait la lumière éclipsée, aux yeux aveugles de mille tons. Autour d'eux voltigeant encore, l'amour, l'illusion, l'espoir, comme l'insecte amant de flore, dont les ailes semblent éclore, aux tardives lueurs du soir. Peut-être ici, mais avant l'âge, tu reviens nous visiter, flottant de rivage en rivage, j'aurais péri dans un naufrage, loin des cieux que je vais quitter. Depuis longtemps, ma voix plaintive sera couverte par les flots, et comme l'algue fugitive, sur quelques sables de la rive, la vague aura roulé mes eaux. Mais toi, lyre mélodieuse, surnageant sur les flots amers, des signes, la troupe envieuse, suivra la trace harmonieuse, sur l'abîme au long, sur l'abîme au long, sur l'abîme au long, sur l'abîme au long.